penuh kedai penuh nikmat. Ini kita baru kesini ya. Tapi kemarin orang tua saya pernah tadi kesini kemarin. Nggak mau, maunya dipegang. Nanti kan nyoba-nyoba. Jangan lupa kesini ya, di bawah Blok M. Bukan di basement. Iya, Blok M Square. Ini rame banget guys di sini. Mama saya lagi ngantri guys. Rame banget tuh. Sampai penuh. Rame banget tuh guys. Ini di bawah tangga guys. Wih. Oh, rame banget guys. Wow. Jangan antrian apa? Aku mau cari itu. Mau apa? Ono ayam. Ayam itu yang ono itu. Yang kayak gitu. Yang pedas. Yang pedas sama nih. Pedes banget. Blok M. Pedes banget. Nasi. Kamu mau bilang apa bunda sana? Enggak ah. Yang ada aja makannya. Nih kita juga disediain sumpit sama sedotan sama sendok. Nanti makan ya. Kira harus makan. Mau dong. Ini di bawah tangga tuh. Kenapa nggak mau? Tapi rame banget. Makan dong. Belum, coba lihat Kok ini baunya kayak kucing ya? Bulu kucing. Anak kucing loh. Wow. Terbuat dari anak kucing loh. Apa loh? Apa kucing? Nonton mama main crab. Nggak makeup. Itulah jadi misteri sampai sekarang kap. Itu adalah misteri. Misteri yang belum terpecahkan. Ya. Wah, ya gitu kali. Nasinya 4 kali aja, ada yang mau nambah. Oh gitu. Oke. Kali aja Pira mau ini, nggak ada kulit gorengnya. Kulit Habis. goreng nggak ada? Waduh, kemarin nggak ada, nggak ready. Sekarang habis. Waduh, ini masih bau pandan. Kayak daun. kayak bau itu. Bau daun. Bento. Bento bau kelapa dong. Tertekan bau. Ada-ada aja nasi bau tertekan, itu nasi lahir batin. Apa? Baunya tertekan gitu. Bau nasinya tertekan. Itu nasi apa itu kan? Tertekan Ini Kak? bagus sih, nasinya wangi.
Halo guys, kita ketemu lagi di kedai penuh nikmat. Sini lagi. Kita kesini lagi karena rasa masih banyak menu yang belum kita coba. Sekarang mau dibayar apa? Sekarang nyobain udang asam manis, ayam mentega, daging teriyaki. Daging lagi. Ini dia belum nyobain, Tuan yang lain. sama cak kangkung. Telur nggak ada telur. Kita cobain. Telur. Oh iya ya, Pesan aja omelet lagi, itu ya, Bapak. omelet Pesan apa? aja. Ini kita lagi menunggu pesanan kita ya, guys. Pokoknya teriakinya mah. Kalau kangkungnya dibanding udang, enakan udang. Iya. Udang, enakan toge. Kangkung dibanding toge. Udangnya enak. Ini nggak ada. Udang mana juga? Enggak, enak ada udangnya. Ini mentega nih. Bilang sama mentega bilang. Enak nih. Coba ayam. Enak gak kangkungnya juga? Kan masih enak toge sih. Mana juga mentega. Enak nih menteganya. Manis. Enak tidak? Enak. Udangnya enak. Enak udangnya. Semuanya enak lah ya bilang sih. Lagi. Yang ini belum nyoba ini? Udah. Coba toge aja ya. Ini. Apa? Mau pakai sedotan? Pelayanannya cepet ya. Hah? Pelayanannya cepet. Apanya? Mana? Pelayanannya cepet. Oh iya. Ada jaraknya gini. Wah, udangnya enak banget. Apanya enak? Kuahnya. Buah apa? Wah udang. Udang. Oh, kangkung dibanding toge bagus. Anak toge ya. Togenya enak kemarin. Ya. Dua. Berapa? Wah, boleh ya. Apa nambah? Abang ikat nambah nasi. Waduh. Ini siapa yang siapa yang puasa sebenarnya ya? Nah, Sebenarnya ini siapa yang puasa? Ngapa jadi dia yang nambah? habis sama abang nih. Hah? Habis sama abang. Ya. Ini kurang doyan udah. Tuh, Hah? udah kurang doyan. Doyan anak pedes ya? Anak-anak kemarin tuh ya Pedes. habis dalam sekejap. Oh ya Kang. Banyak. Alhamdulillah. Berarti di sini udah semua menu coba belum? Belum. Yang omelet sama apa kulit. Kemana? Krim. Terasa di bawah.